Dewa Sarjana Podcast. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Syedara lôn nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, ka meurumpok lôn deungon lôn tuan Teungku Pandu. Insya Allah pada video nyang akan lôn upload nyoe bak YouTube, tabahas teuntang masalah niet nyang beutôi pada saat tamanoe junub dan adalah tata cara praktek manoe junub nyang beunar. Maka eunteuk óh watée seuteulah neudeungoe peungajian nyoe Teungku meutuwah, maka niet nyang ka lôn peugah nyoe na neuniet lagée nyan, maka alhamdulillah, dan na neulakukan sebagaimana nyang lôn praktek na teuk manoe junub, alhamdulillah, maka sahlah. Maka bila manoe junub nyoe hana beutôi dan hana sah, maka Teungku meutuwah pula pingkui neuseumayang, tapi deungon seumayang nyan akan neuteut lé Allah Subhanahu wa Taala. Pakon? Karena itu bukan salat, tapi adalah sebuah nyang ulok-ulok ngon Allah Subhanahu wa Taala. Maka Teungku meutuwah coba neupeurhatikan. Tahap nyang pertama, nyoe lôn peugah ilée, keusunahan-keusunahan sigohlom talaksanakan manoe junub, nyoe peunteng juga. Nyan ban. Peue teuma nyang pertama adalah meunan geutanyoe tatamong lam kama manoe. Ka. Kemudian tapakai ijarah. Sigohlom geutanyoe langsung, sigohlom geutanyoe tamanoe, nyoe terutama dilée adalah tatu'i. Nyan. Tujuan tatu'i nyoe Teungku meutuwah syedara lôn adalah supaya manikam nyang meukumat bak saluran zakar geutanyoe, watée saat tanyoe meujunub hana teuntée lom abéh teubiet mandum, maka deungon seubab tatu'i nyan, nyoe akan ditulak lé iék nyang tatoh nyan. Nyan, maka jih geusunahkan. Pakon teuma Teungku? Sabab bila lheueh tamanoe eunteuk, teubiet lom mani nyang mantong tinggai nyan Teungku meutuwah, wajéb manoe sigoe teuk. Nyoe kheueh nyang jeuet keu saboh hai nyang jeuet keu meuleulahkan bagi geutanyoe. Maka adalah sunat bagi geutanyoe sigohlom tamanoe junub tatu'i ilée. Tujuan tatu'i keupeue? Supaya iék nyan dapat didorong manikam nyang mantong meukumat dalam saluran zakar geutanyoe. Kemudian tahap nyang keudua seuteulah nyan Teungku meutuwah, nyan, nyoe terutama ilée adalah tapeugleh. Peue tapeugleh adalah peue mantong nyang na bak anggota tuboh geutanyoe, baikkah itu benda nyang suci ataupun benda nyang meunajih. Contoh meuseu na meuleukat manikam geutanyoe bak pha teuh nyan, nyan tapeugleh ilée. Nyan ataupun na meukumat-meukumat sesuatu nyang memang hanjeuet trok ie eunteuk keunan keupada kulét geutanyoe nyan, maka peugleh ilée peugadôh sesuatu nyan, nyan sunat Teungku. Peue makna sunat? Ma yusabu ala fi'lih wa la yu'aqabu ala tarkih. Maka akan geubri pahala oleh Allah bila tapeubuet keusunahan-keusunahan nyan. Berarti geutanyoe manoe junub geutanyoe leubeh lom sempurna Teungku meutuwah. Maka seuteulah lheueh tapeugleh mandum nyan, ya, meunyoe ureuëng tanyong eunteuk, man Teungku meuseu tamanoe lé sigoe, bék lé taniet manoe junub, jeuet cit, jeuet cit lagée nyan. Ya, ka. Kemudian lheueh nyan Teungku meutuwah langsong lé geutanyoe adalah tacok seukat igoe. Ya, tacok seukat igoe, nyoe seukat igoe nyoe peue juga sebahagian daripada sunat nyang talakukan sigohlom tanyoe manoe junub. Ya, lheueh tacok seukat igoe lagée biasa taboh bak igoe, kemudian taseukat igoe. Jadi óh watée seukat igoe nyoe beuna taniet cit, keupeue tujuan jih nak na pahala. Berarti niet seukat igoe nyoe adalah hana meucéh. Baik óh watée untuk tamanoe junub ataupun taseukat igoe untuk talaksanakan solat ataupun seukat igoe siuroe-uroe, sunat taniet. Kiban taniet watée saat nyan taseukat igoe. Neudeungoe beugét-gét, nyoe lôn kheun beumeulek. Nawaitu istiwaka sunnatan lillahi ta'ala, lafai jih. Taniet lam até eunteuk, sahaja, nyan, seukat ijak aju, sahaja lôn seukat igoe sunat kareuna Allahu Ta'ala. Nyan, taseukat laju. Ka muphom kan? Lôn langsong geuteuk niet. Nawaitu. Nawaitu istiwaka. Lôn langsong geuteuk, nawaitu istiwaka sunnatan lillahi ta'ala. Maknanya, watée taniet lam até, sahaja lôn seukat igoe sunat kareuna Allahu Ta'ala. Maka óh watée ka lheueh taseukat igoe, nyoe Teungku meutuwah adalah geusunatkan geutanyoe tameuhadab kiblat dan tatueng wudhu. Ya, nyoe sigohlom manoe junub. Maka óh watée ka tahadab kiblat, takheun ju bismillahirrahmanirrahim. Ya, tatueng ju tarah jaroe, tameuwudhu sebagaimana biasa sampai trok bak rah gaki. Lheueh nyan Teungku meutuwah, barô lé geutanyoe tacok ié. Ya, meunyoe surah ngon tima tacok saboh tima, ataupun meunyoe surah bak kulah tacok ka tacrông saboh gayông, ataupun meunyoe na mandi shower, nyoe kheun ureuëng nyoe peudeb bak ata ateueh nyan keunan, puta na kuteupeu nan pih rukon nyan. Pokoknya peudeb inan kan, thab tapeudeb inan. Meunan rhot ié teuh bunoe, baik deungon seucara shower nyan, ataupun deungon seucara tima, ataupun deungon seucara gayông bunoe, meunan rhot ié teuh bak ateueh ulée langsong ju lagée tanyoe taniet. Nyoe kheueh aci neupeurati beugét-gét niet nyoe Teungku meutuwah. Ka neudeungoe niet lôn peugah. Nawaitu ghusla lil raf'il hadasi akbari fardhan lillahi ta'ala. Lôn ulang sigoe teuk, nawaitu ghusla lil raf'i hadasi akbari fardhan lillahi ta'ala. Sahaja lôn manoe untuk lôn boh hadah rayeuk peureulée kareuna Allahu Ta'ala. Ya, bah, meuteun na ureuëng tanyong lom, Teungku takheun lom, seuluruh anggota tuboh lôn peureulée ateueh lôn kareuna Allah Ta'ala. Jeuet, jeuet cit. Ya, nyang bék neuniet sahaja lôn manoe, nyan sagai han jeuet. Meuteun neuniet meunoe, sahaja lôn manoe wajéb, jeuet cit. Ya, hana neukheun, lôn rafa hadah, ya, rayeuk, hana neukheun nyan, jeuet cit. Ya, nyang bék neukheun mantong sahaja lôn manoe. Ka, neudeungoe sigoe teuk niet nyang kokoh dan nyang sempurna, nyan nawaitu ghusla lil raf'il hadasi akbari fardhan lillahi ta'ala. Sahaja lôn manoe lôn boh hadah rayeuk peureulée kareuna Allahu Ta'ala. Beurati óh watée rhot ié ateueh tuboh, takheun laju lé teuh lam até teuh, meunan rhot ié sahaja lôn manoe lôn boh hadah rayeuk peureulée kareuna Allah Ta'ala. Nyan lé geutanyoe ié lé aju, niet ijak aju. Nyan, keumudian Teungku meutuwah óh watée lheueh taplée ié nyang peurtama nyan deungon tima bunoe, kan hana mungken rata mandum. Peureulée keu ié seulanjutnya untuk tapeurata ban seuluruh tuboh teuh. Teuma ié tacok ié nyang keudua dan ié nyang keulhée, ié nyang keupeuet Teungku meutuwah, peue na payah taniet lom bak ié nyang keudua, bak ié nyang keulhée? Hana. Berarti niet satu kali pada kali nyang peurtama watée saát taplée ié bunoe Teungku meutuwah. Amma ié nyang keudua dan ié keuseulanjutnya untuk tapeurata nyan hana payah niet lé. Jadi bék ragu-ragu neuh. Jadi tinggai seulanjutnya tinggai peurata teuk. Nyan ban peurata, peurata, peurata. Nyan teukeudi na ék-ék ukée. Ya, na ék ukée nyan nyoe contoh jih meuteudeh peugah. Na ék ukée nyoe nyan, tapeugleh ukée, tapeugleh, beugleh, beugleh. Keumudian taplée ié lam ukée nyan. Meunan cit bak ukée aki meuteudeh nyan. Tapeugleh lom nyan ukée aki, tapeugleh, tapeugleh. Nyan ié gata plée aju. Taplée nyan, pokoknya beulôb ié dalam ukée bila kira-kira panyang ukée. Beulôb ié nyoe mandum-mandum, nunggu dah beurata mandum-mandum, beutôi-beutôi beurata. Nyan ban. Jadi, jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, nyoe kheueh adalah manoe junub nyang geukira lam agama barô sah, beurata banmandum. Ukoran Teungku sipu teuk payah lôn peugah bak ureuëng droeneuh. Nyoe baik ureuëng agam ataupun ureuëng inong, Teungku meutuwah asoe syeuruga. Toh contoh, nyoe Teungku meutuwah wajéb watée saát neumanoe junub Teungku meutuwah neupeutrok ié bak halqah dubur. Peue makna halqah dubur? Adalah gleueng leubo, tempat pertemuan, nyan, yaitu di saat keuluar ék keunan teubiet ék, nyan, di nyoe teubiet ék meutu. Fal teubiet ék, lagée contoh bak jih leumo keunan teubiet, sab nyan teubiet. Keumudian watée putôh ék nyan keumbali lom bak thot. Ya, meuleukab lagée thot. Nyan geukheun halqah dubur. Nyan Teungku meutuwah watée tamanoe lagée nyoe tatinggong. Ya, tatinggong lagée nyoe. Watée tatinggong lagée nyoe, tatran nyoe. Tatran leubo nyoe bi teubiet, ukoran bi teubiet. Oh, watée nyan taplée teuk ié. Watée taplée ié Teungku meutuwah, oh ya, ék noe jaroe nyoe, ék noe jaroe. Ék noe jaroe, ha, ék noe jaroe. Nyoe ék noe jaroe beuna Teungku meutuwah lam leubo taputa bacut. Ya, contoh taputa, tara taplée ié. Nyoe Teungku meutuwah bila hana lagée nyan, nyoe sama dengan droeneuh hana neupeutrok, berarti cuma hana neutran, hana neutran, berarti neurah lagée na. Nyan gohlom trok ié keunan Teungku meutuwah. Nyan wajéb peutrok, kon pura-pura, kon sunat, wajéb peutrok. Bila hana trok keunan baik ureuëng agam ataupun ureuëng inong, han sah geumanoe junub, han sah geumanoe haid. Nyan meunyoe surah ureuëng inong Teungku meutuwah, nyoe meu'ah cakap juga. Watée saát geuduek lé ureuëng inong geutinggong, nyoe bak teumpat keumaluan geuh nyan, nyoe Teungku meutuwah kon seukeudar geurah di ateueh lahé mantong, berarti juga wajéb geupeutamong u dalam bacut ukoran wajéb geurah ié nyang keunan wajéb geupeutrok. Maka bila han trok keunan lé ureuëng inong nyan, maka han sah geumanoe junub, dan han sah geumanoe nifas, dan hana sah geumanoe wiladah, dan hana sah geumanoe, yaitu haid. Nyan ban jamaah nyang dirahmati oleh Allah. Meunan cit ureuëng inong nyang geumanoe haid kiban taniet lagée nyan cit, sahaja lôn manoe wajéb jeuet cit, ataupun sahaja lôn manoe lôn rafa hadas haid, hadas nifas, nyan peureulée kareuna Allahu Taala ka beureh Teungku meutuwah asoe syeuruga. Maka beureukan kiban na neupeubuet lagée nyan, Ya, maka bila na, alhamdulillah, manoe junub droeneuh lheueh na peukara nyang sunat, keumudian sah, maka sempurnalah nyan manoe junub droeneuh. Alhamdulillah, teukeudi taseumayang, teukeudi tabeuet Al-Quran, teukeudi tamong lam meuseujid, dan teukeudi tajak ban saboh nyan, nyoe teungku meutuwah geutanyoe lam ridha Allah Subhanahu wa Taala. Maka segala sesuatu tapeubuet harus daripada tuntunan gurée teuh teungku meutuwah nyang memang gurée nyan beudasar daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Maka sigoe teuk neudeungoe niet manoe junub. Ya, niet manoe junub. Neudeungoe sigoe teuk, neupeuratikan sigoe teuk. Ya, nawaitu ghusla, nyoe lafai jih. Man neutanyong lé ureuëng droeneuh, "Gurée, meuseu hana takheun lafai meuseu. Taniet laju lam até, sah, sah." Ya, teuma leubeh afdal takheun lafai jih. Ya, lôn ulang sigoe teuk. Nawaitu. Nawaitu, nyoe lôn sengaja lôn ulang-ulang nak jeuet neuh. Nawaitu ghusla ka lil raf'il hadasi, lil raf'il hadasi akbari fardhan lillahi ta'ala. Sahaja lôn manoe untuk lôn boh hadah rayeuk peureulée kareuna Allahu Ta'ala. Nyan meunan jamaah nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.